Tassa anaanaga ilagalugu asserput. Anaanaga Pertsivik ateqarpoq. Tassa nammineq mersugarivaa uku tamaasa kalaallisuit nammineq tamaviisa suliarivaa uagullu makku atisagut tamaasa. Tassa uanga aana angineq. Tullerilugu Antariit toqugami aamma qatanngutiga. Taava Nikkuli aamma toquvoq. Suusaajuna Amaara Aqqalu suli inuunngitsoq. Tassa uanga Kitsissuarsunni inunngorpunga juullerujussuarmi 25-ni december 1937-mi. Anaanagivara Pertsi Akunnaarmioq. Panituaasimavoq angutaannarnik qatannguteqarluni pingasunik. Taavalu ataatagivara Jaaneera Abelsen Kitsissuarsummivoq, uagut tassa ilaqutariit aamma ikittunnguugami akkaaralu angajoqarput Laasimut marluinnaapput qatanngutigiit, qatanngutaat allat toqujaarsimagami. Tassa taakku angajoqqaaralugit peroriartorpunga. Ataatama uku mitertaat ukua, uanga tassa nillornaveeqqissuqutitut sananikkuguikka mitiniaquit nassiuttarnikuugamigit panerteriarlugit. Ataatama mitertaat. Qangalilaarujuk sanavara immaqa Sisimiuniikkallarlunga sananikuuara immaqa 97. Tassa uagut juullertarpugut, juullisiortarpugut nuannersorujussuarmik meeraagallaratta. Aamma ima pivorleerlutalu alanngaagassaqartaratta meeraanitsinni aamma puiguikkiunnersaasarpagut taanna ima ilinniarlugu juulleriartornerani. Imanna tassani piniartukkunni peroriartoratta pissaaleqineq ajoraluarluta imanna pissarsuarnik massakkutut ittunik soqannginnatta, assigiinngitsunik imaat juulleriartornera pikissunneqartarpugut. Aamma soorlu naneruarfiliutsilluta allallu juulleriartornera malugisartorujuuarput. Taamani aamma uagut meeraanit nalaani qulleqaranilu ilaa qaammaqutissanngooq ajornartorujuusarnikuuvoq. Uanga eqqaamasarpara aamma juullerujussuarmi inuueqariarama, nalliuttariarama. Nalliuttarnikka persuarsiutaarujuttarmata angajoqqaannut. Ilaquttagut allallu imanna illunnguatsinnut isaasaramik piareersarneqartarnera anaananni aamma puigorneq ajorpara qatanngutigiit tamaavitta kamittaartittaramitigut juullernissaanut annoraaliulluta taamanimi ineriikkanik soqanngilaq. Aammalu allat mingunnartut ilaa piniakkallu suliariniarlugit pikkorissimaqaat taamanikkut angajoqqaagut. Aamma uanga qaatuukkamigit nuannarisarpara silatagiaasut juullikkunni. Puiunaatserujuttarlugit imaat assigiinngitsunik silatagiaasaqattaartaramik unnukkut taanna taavalu aamma juullerujussuarmi. Taavalu aamma naalagiaraangatta oqaluffimmut. Ilaasorparujorujussuarnik juullisiortarpugut malunnartumik. Inuit assigiinngitsunik imaat pilisartassamik pilersaarusiortarput assigiinngitsunik juullernissaanut. Orpeqartarlutalu paarnaqutinik imaat qisunnguit tamakku paarnaqutinik nimerlugit. Uanga eqqaamarpianngilanga makkua imaat orpiliaqanngitsumik kransimik soorlu massakkut atortut assiusannguinik sanasarput. Orpilianik peqanngikkaangamik naneruuteerannguillu taakku kisimik pigineqarnerusarput annertunerusumik. Tassa naneruussiassanik sinneqariarmata imaat grænseliarinikuuagut. Tassani uanga aamma nunap piit nuannarisarakkit. Imaat toqqavik ukua uiluinni toqqavilernikuuinnga taamaattunik naneruuserlugu nivingatinnagu maani imaat ikumatittarpara. Paarnaqutaannaavinni uanga aamma qanga grænseliortarama angalaartarallaratta katersereertarama qorsorpaluttunik paarnaqutinik. Taavalu Sisimiuniileratta aamma piisaarujulluta paarnaqullunnik grænseliortarnikuuvunga. Ima angallateqaratta illuaraqarlutalu eqqaa paarnaqulloqarfiugami. Iterluni nuannertaqaaq ullaakkut juulliaqqami. Sunataarmi soorlu toqqissisimalluta. Nutaanik atisassaqarluta, poortugarsinngikkaluarluta nuannersorujussuusarpoq. Uanga aamma eqqaamasannut ilaasarpoq imaat anaanama kavaajaliuttaraminga amermik. Qattullugu taanna poortugarsiassara ilaa massakkuupput nuannaarutissarsuaq qattunnikuuara atisartaartinneqaruttoq. Imaat ataatsimi isigalunga aamma ataatakkut taamani sumi allatsitsisarsimanerpat qillertuusaq angisoorujussuaq sukkuaqqat qillertuusaq tikitsittaramik kaangiaqqallu aamma firkantiusassuaq qillertuusaq. Suminngaanniit allatsitsisarsimanerpat juullimi tassa taakku aamma toqqortaraanni saqqummertarpaat juullikkunni aatsaat. Taamaalillugu meeraanera uanga nuannersorujussuarmik kingumut qiviarlunga eqqarsaatigisarpara. Meeraqatigullu ataatsimoorluarujulluta, pulaaqattaarluta, puuliorluta annoraaminernik. Taamani annoraaminersuaq takussaanngikkallarmata. Ima puussiaanngitsoq annoraaminermut atsinik puulialiuttarpugut. Taava taamaaleriartut juullikkunni ukiutoqqakkunni aamma seqqortoqartarami aallaammik. Massakkut inerteqqutaariilissagaluarpoq. Imaat. Taamaalilluni aamma nangitinnerma ataatama seqqortaaruttaramitsigut ukiutoqqami puigorneq ajorpara imaat. Kiisami seqqortaaruterusunnata allamut tassami seqqortaarsutsikkamitsigut. Taava seqqortaarniarluni aamma arlaat niuatigut aallartuerfigiusakkamiuk tassami ilaa palissaannarmi taamani immiisarami seqqortaarut taanna qarliaq aputullugu. Illullu sunaana angerlarluta. Uanga taanna aamma puivikkiinnikuuara. Naa, qiallutalu angerlarnikuuvugut illut naanngitsooratsigit. Soorlu kingumut qiviaraangakkit tamakku massakkut kisimiillunga eqqarsaatigisarpakka ilai nuannersut. Ilaalu aamma nuanniinnanngitsut. Tassaana aamma naneruuserfiliortartunga aasakkulli katersisarnikuugama qanga peqqikkallaratta sumi tamaani eqalunniarluta Nassuttuuni uanga nuna aamma katersiffigalugu nuannarisarakku ukiornissaanut katersisarama naneruuserfiliassatsinnik. Aamma sorsuarnik ilaquttagut imaat sunngikkaluarlugit juullimi naneruusiittarnikuugakkit angaakkut tiili qatanngutikkut utoqqaat tamakku meeqqat pajugutigalugit nuannarisartorujuunikuuaat ulapputima ilagisarnikuuaat imaat samani illoqarallaratta angisuumik gangi ulikkaarlugu naneruusiortarama pajugutissanik. Taavalu aamma eqqaamasarpara nammineersinnaanngulaajusalluta imaat anaanaga napparsimavimmi unikkami imaat. Kigutiminik pigunarpoq taamani aseruttoorluni. Imaat uninngasoq napparsimavimmi ataatama ima alakkaramiuk ima napparsimavimmut eqqaamasarpara ima ujuorliaqqami taasaratsigu A20. Juorliaqqami. Taava Immaqa pisiniaatigaluni Aasiannukarami. Taava mislingertorsuannguarami mattussaagami tassalu meeraannanngorluta uanga tassa taamani 17-inik ukioqarlunga. Qatanngutigiillu tallimaalluta nukarlersarput tallimanik ukiulik. Puujorneq ajorpara soorlu iterutta perluttoq taarsuaq. Angajoqqaaqaratalu taamanikkut ataallimmi sumiippit ikiortissaq. Tupinnartorujuuvoq inuuneq ima kingumut qiviarlugu. Tassa ingerlaasaarnikuuvunga taamanna qujanartumik akkaarneq nuliata ikiornikuugamitsigut alakkallattaarluta soorlu taanna timiusiuttarluta tamakkuninnga imaat. Taavalu anaanama kammaata Ammaalia alakkallattaartarluta taamaalillutik ikioqatigiillutik ilaqutaanngikkaluakkatta ikiornikuugaatigut. Ataataga telegrammerami taamani aamma telefoneqanngikkallartoq. Malequllutik pikillungalu atisassat poortorlutigillu, poortorlugillu imaat. Anaanama kammaata Ammaalia ikioraanga imaattunik. Poortorlugit atisassakassaat qatanngutimalu umiarsuaqqamut pajuttumut ilaanikuuvugut Aasiannukarluta imaat. Decembarip 8-ani uanga tassa taanna ullorsiorfigerujuttarnikuuara nammineq pisinnaanngorama. Ima puiuikkaarlugu ulloq nuanniissimaruttormat. Taamanikkut ila tamakkuullu eqqarsaatiginagit aamma sunaaffa naapitassat assigiinngitsut naapittalerumaarlugit inuunermik perorsaatissarparujuupput kingumut qiviarlugit sunaaffa tassa aamma anaanaga. Taamani mislingerata juullip nalaani uagut tassa aamma maani uninngalluta sulisartut barakkikorsuani ima najugaqarluta qiianartorujuuvoq Issittut taamani. Taamanilu aamma anaanaga uanga aqagumut ukiutoqarniartut toqulluni. Puiunaattorsuupput tamakku aamma ima atukkit suli inersimasunngorpiarnani. Angerlaratta maani anaanaga ilueqarpoq. Angerlaratta iliarsunngorluta anaananni puigorneq ajorpara. Angaarigaluakka biilimuukkut taavalu piaarnuumik angallatit marluk angerlaakkamitigut Kitsissuarsunnut. Soorlu sikuarsimasorsuaq kunngit pingasuni. Taamani imaat ingerlavugut. Uanga tassa aamma nangitittuugama toqqusaarlunnikuugama inunnut akuleruteqqusaannanga tassami aqqutissaqanngilagut taamani aamma aattuigaluaruma tasamani. Aqqutissanniittut mislingerneqanngitsut piiartillugit. Naalliunnartorujuuvoq aamma atuga. Taavalu imaat unnukkut tallimanut juullip naggataama tassa nalliuttorsiutigisaramikku aamma Kitsissuarsuni nuannersorujussuarmik sapaassuit naggataarlugit naalagiarlutik soraaramik uanga tassa naalagiaqataanngilanga tamakku nalunngisagut ittuanisaartarput isersinnaanngillat uanga imaat ullut 14 ilaa inunnut akuuqqusaanngillat. Taava silatagiaramitigut kuuterpoorlutik. Puiugassaanngilaq aamma imaat attortinnartorsuuvoq. Tassaana imaat nalliullunga 40-liillunga tunissutisiara Indar Johansenikkunni taamani kasitsiugaluarpoq imaattoq, kuuterpugut meeraagallaratta uagut tassa taanna kuuterpugut taamanna atorneqartarpoq. Taava tassa taamani ingerlavugut taava aqaguani itileriallaratta taamani sikusimavoq suni tamarmik qaqortuinnarsuanngorluni. Apuuteqqarsimavugut aamma suna sikuniartorsuanngortoq. Tassa inuit taamani atorusaarnikuuara uanga aamma iliarsunngoruit taamani naalliunnaraluaqissuugalimi aamma ingerlaqqittussaagatta inuuneq ingerlateqqipparput soorunalimi. Tassaana una aamma assilialiara naasut panertunik. Soorlu tununnguasoq kalaallisoortoq. Naasut panertoq qiortarlugu. Ulloq nalliuttorsiorfigisarnikuuara uanga angerlarsimaffeqalerama aqagumut ukiutoqarnialeraangat piareersarujuttarami juullereertoq anaanama toquffia nuannersunngortinniarlugu frokostertitsisarama aatsaallimi uagut angalaartaratta aamma eqalunniarluta ammassiarluta assigiinngitsunik pilisaratta panertulilluta tiililu aamma aavartarluni sorsuarnik peqartaratta sippulinnik paggatsitsillungalu ilaa illarulluta aliasuffipput nuannersunngortillugu. Taannaana pingaaruteqartorujuuvoq aamma inuunermi uninngaannarani ingerlaqqinnissaq. Ukuukua tassa uanga aamma imaat sava meqquleraluta sanaara eqitseriarlugit sinaakkuta uku aamma nammineq ikaartiterlugit. Taava meeqqagut perorsimalermata aamma Sisimiunut qinnuteqarnikuugama arnat ilinniarfianut. Aamma juulli allat misilinnikuuarput marluinnaalluta tiililu aamma sanaartornermi ilinniarfimmi sulilerami marluulluta sulinitta kingunerivaa aamma imaat inuusuttunik sullissilluta. Nuannarisarparput taanna aamma eqqartorlutigu. Inuuneq sorpassuarnik aatsaallimi aamma atuiffigisimavarput. Ima inoqatitsinnut suleqataalluta. Tassa umimmaap qiviuani aamma kavaajaasiiaarnikuusara. Paarnani misuttarlugu taavalu kimmernanut. Qanga piisaarallaratta tamakkuninnga qalipaatilernikuuara. Misiliillunga taavalu aamma umimmaap nassuinik attateqarluni. Pisariusorujussuuvoq soorunalimi suliarinera. Tassa inuuneq ingerlaqqeriarmat imaattumik Aasianniilluta uanga aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaanikuugama qinigaaffiit marluk. Taavalu aamma naligiissitaanissamut ataatsimiititaliaq aallarteqqaartoq 85-imi ukiut 20-usassuit ilaasortaaffiginikuuara Namminersornerullutik Oqartussani. Taavalu aamma arnat peqatigiit kattuffianni ilaasortaallunga avannaani ukiut immaqa 30 missaanni. Sunarsuaq nukigisimanerpara ima eqqarsaatigigaakka kingumut qiviarlugu qujanartumik aamma uigalu suleqatigilluarsimavugut meeqqagullu arlaqaraluartut imminnut pikkorissimaqaat kingumut qiviarlugit isumagisinnaasimammat. Taannaana aamma eqqaalaarniarlugu eqqaasara arnat ilinniarfianni juullisioqatigisaratsigit taamani aamma juullisioriartortoqarpiarneq ajorami. Qaninnerit kisimi aallartaramik. Uagut tassa juullisiortitsisarpugut imaanna. Uanga meerartaqanngiusariaratta nereqatigalugillu pinerusarakkit oqaluttuullutalu unnungiarsuaq nuannersumik inuusuttorparuit peqatigalugu ingerlasarnikuuvugut. Soorunalimi aamma ilinniarfissaapput suut tamarmik aasakkullu aamma pikkorissartitsinerit. Nuannarisarpakka massakkut umimmaap qiviup isorsuanngorlugit inuit eqqartuleraangatsigit. Uagut taamani 89-ikkunni aallartillugit arnat ilinniarfianni aallartinnikuuagut taakku umimmaap qiviui. Uanga aamma uteriittooriarama Kangerlussuarmi pisunnikuuvunga nunami pavungarujorujuuvoq. Imaat kujataarmiunut marlunnik Igalikormiut Narsarmiorlu ilagalugit. Eqqarsaatigileraangakku pisuinnaq tappavungarujorujuuvoq taanna qullilissuaq qaangerlugu. Eqqarsaatigigaangakku ima qiviunik katersilluta. Taavalu aamma ukiukkut piniagaaleqqaarmata ima Sisimiuni misiliutissanik Kangerlussuarmukarnikuuvunga umimmaat qiviuinik amersuit taakkua qanoq innertut aamma paasisassarsiorfigalugit pikkorissarlutalu. Kingumut qiviarlugu aamma suleqataasimanikkit tamakku nuannarisarpakka inuiaqatigiit akornanni. Imatut ilinniagalissuunngikkaluarlunga, tassami assigiinngitsorpassuarnik inoqatinni suleqataallungalu inooqataanikuuvunga massakkut utoqqalinera tikillugu. Eqqarsaatissarpaqujussuusarput kingumut qiviarlugit. Soorlumi meeqqagut inersimasunngoramik tamarmik atorfitsik malillugu nuullutillu Aasianniinnaanngitsut nunaqalernikuummata qujasarpunga perorluarlutik imminnut ikiorlutillu suliffeqarmata. Soorlu immaqa qaasinartaraluartut inuuneq ingerlaqqittussaammat uanga naammagittarlunga kiserliortaraluarlunga inuunera ingerlattarpara, aliikkutassaaleqineq ajorama suli aamma assassulaartarama kaageeraliorlungalu. Ima ungasiani pikisarama assigiinngitsunik. Tassa arnat ilinniarfiat 77-imi juulip pingajuani atoqqaartimmat assiin. Uanga taamanikkut avannaani imaat siulersuisuunermut ilaasortaagama. Tassa dronningi Ingrid imaat atoqqaartitsinermut peqataajartornikuugami illersuisutut taanna arnat ilinniarfia imaat pilersinneqarmat peqataanikuuvoq illersuisutut. Hilka Narsarmi Olseni, Maria Heilmanni, Amalie Harmkinni, aana Ingrid, dronning Ingrid, Kujorunni, uanga, una Paamiormiuuvoq, atiana Puujoriga.